Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama Tanpa Obat Channel. Apa kabar semuanya? Saya harapkan kalian dalam keadaan baik-baik saja ya. Kita di sini Tanpa Obat akan membagikan tips bagaimana mengatasi batuk menahun Anda teman-teman. Caranya cukup mudah. Tanpa Obat sudah menyediakan setengah potong jeruk nipis ya, dan kecap manis. Cara ini sangatlah manjur teman-teman, karena Tanpa Obat sendiri sudah mempraktekannya ketika sakit batuk. Tanpa Obat tidak menggunakan obat-obatan yang berada di apotek ya. Tanpa Obat meracik sendiri obat-obatannya, karena bagi Tanpa Obat ramuan ini sangat berkhasiat dan sangat manjur. Bagaimana caranya? Sebelum kita memulai praktekannya, Tanpa Obat meminta dukungan kepada Anda semua untuk menekan tombol like, komen, dan subscribe di channel ini. Kenapa? Karena channel ini akan memberikan sejuta tips-tips kesehatan untuk Anda semua ya. Tentunya dengan cara herbal, mudah, murah, dan hemat. Oke guys, kita akan memulai prakteknya ya. Pertama-tama kita menyediakan setengah potong jeruk nipis ya, seperti ini. Setengah potong ya teman-teman. Karena jeruk nipis ini mengandung vitamin C yang tinggi ya. Lalu kita peras semuanya. Seperti ini teman-teman ya. Ini hasil perasan setengah jeruk nipis. Kemudian kita campurkan kecap secukupnya ya, perkiraan saja. Kita campurkan kecap secukupnya saja ya, perkiraan, karena di sini tidak ada takaran ya teman-teman. Seperti ini ya teman-teman ya. Kemudian kita aduk ya teman-teman hingga merata campurannya antara kecap dan setengah jeruk nipis ini ya. Kita aduk hingga merata teman-teman. Dan inilah ramuan yang sudah jadi. Tinggal kita minumkan ya teman-teman. Inilah ramuan yang Tanpa Obat racik untuk mengatasi batuk menahun Anda ya teman-teman. Konsumsi secara rutin, minimal sehari 3 kali ya teman-teman. Pagi, siang, dan malam hari. Karena ramuan ini sangat ampuh sekali ya. Banyak orang yang sudah terbukti khasiatnya. Oke teman-teman, semoga cara ini bermanfaat dan berkhasiat untuk Anda yang menderita
batuk menahun ya. Tanpa obat akan mendoakan kesehatan kalian semua. Dan semoga tips-tips yang diberikan tanpa obat selama ini berkhasiat dan manjur menyembuhkan penyakit Anda, teman-teman. Begitulah tanpa obat. Mohon maaf apabila ada kesalahan kata atau ucapan tanpa obat ini ya teman-teman. Tanpa obat mundur. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.